Չաթպաթ։ Չաթպաթ։ Բարի եկար, Չաթպաթ։ Հոս արեւմտահայերէնը ազատ եւ հաճելի կը հնչէ։ Կը լսենք տարբեր առոգանութիւններ, տարբեր հնչիւններ, տեսակ-տեսակ միտքեր եւ հաւաքական փորձառութիւններ։ Աղուոր է, չէ՞։ Փոդքասթը պատրաստած են Անին, Քնարը եւ Մարիամը, ձեր ներաշխարհի ձայներով։ Վեցերորդ դրուագ։ Մարմին յուշատետր։ Սիրելի մարմին, քուկին անջինջ հետքերը իմ յիշատակարանն են, կեանքիս պատումը։ Փորիս աստեղէն մինչեւ վար երեք անգամ բացուած է։ Եւ զօրաւոր, ասանկ, սպի մը ունի։ Մինչեւ հիմա մէջն է։ Երբեմն ասպէս որ շարժեմ, կը դպնայ, կը ցաւի, բայց չեմ հաներ։ Շատ հետքեր կայ մարմինիս վրայ եւ ընդհանրապէս բոլորն ալ կապուած են ցաւի հետ։ Հետք մըն է, որ հետք չէ, բացակայութիւն մըն է հիմա իմ մարմինէս։ Ամէն անդամ ընտանիքի նոյն տեղը այս պզտիկ կէտը ունի։ Մանկապարտէզ էի հոս, Պէյրութ, Պուրճ Համուտ Մեսրոպեան կ'երթայի մանկապարտէզ։ Կամ 5 կամ 6 տարեկան պէտք է եղած ըլլայի։ Ես եւ ընկերս ձեռքի կատակ կ'ընէինք կոր։ Բայց քիչ մը լուրջ էր կարծեմ, անանկ կը յիշեմ կոր։ Չեմ յիշեր որ ճիշդ ինչպէս եղաւ, ինծի հրեց, բան մը եղաւ անանկ, սիւն կար, ատ պատէ սիւնին զարնուեցաւ գլուխս, ետեւէն նորէն բաւական խորը պատռուեցաւ։ Ինծի ուսուցչական սենեակը նստեցուցած են, մամայիս կանչած են, որ մամաս հասնի։ Մամայիս պատմելով, որ երբ որ ինքը մտած է, ես պարզ նստած եղած եմ նորէն, բայց դէպ տեղին, հոնտեղը մէկը եղած է, որ պիտի ցոյց տայ ինչ եղած է իմ գլխուս հետ։ Ըսած է, որ բան մը չի կայ, բան մը չի կայ, գլուխս բռնած է, ասանկ, բացած է գլուխս, որ ցցնէ, որ մամայիս բան մը չի կայ։ Մինչ այդ մամաս կ'ըսէ, որ ես կը նայէի, որ գրեթէ գանգս պիտի երեւի։ Աս բաժին պապայիս եւ պապայիս ընկերոջը գալը կը յիշեմ, եկան, ինծի առին տարին հիւանդանոց, որ կարեն, ասեղով, դերձանով վէրքը կարեց։ Ատիկա լաւ կը յիշեմ որ։ Ես սպի մը ունիմ իմ ծունկիս վրայ, որ ասանկ, երբ որ ես կը նայիմ, կարծես ժպիտ մըն է իմ ծունկիս վրայ։ Ժպիտ մը եւ մէկ հատ աչք։ Եւ սպին կու գայ նորէն մանկութենէս, ես պզտիկ էի, ըսենք թէ հինգերորդ դասարան մտած ատենս, ամառ էր, եւ մեր ետ բակին մէջ իմ պապաս ասանկ հաճելի սահիկ մը պատրաստեց ինծի եւ իմ եղբօրս համար։ Հարթ եւ ջրոտ սահիկ մըն էր, որ դուն կը նետուիս փորիդ վրայ եւ կը սահիս։ Եւ ես կը վազվզէի մեր բակին մէջ, խոտերուն մէջ, եւ երբ որ սահիկը պիտի հասնէի, մեղու մը տեսայ։ Եւ ես շատ կը վախնամ մեղուներէն։ Նորէն վազվզեցի, կը փորձէի հեռանալ իրմէ, եւ որովհետեւ խոտը թաց էր, ես սահեցայ եւ, օխ, ծունկս զարկաւ մեր ջուրի մեքենան, որը խոտերուն մէջն էր, եւ ուրեմն ես ասանկ մեծ ճեղք մը ունեցայ եւ պէտք էր հիւանդանոց երթալ եւ 12 հատ կար դնել ծունկիս մէջ։ Եւ իմ խեղճ պապաս անմիջապէս մեր սահիկը թափեց եւ այդպէս վերջացաւ պատմութիւնը։ Պզտիկ էի նէ, մազերս գանգուր էին շատ։ Ատ ատեն hair straightener-ս չի կար, so մամաս արդուկ ըրած ատենը, քոյրիկս խալաս որոշած էր, որ մամաս արդուկ ընէ նէ, ինքը իր քոյրիկիս մազերն ա curly էին, so որոշած էր, որ մազերը պիտի դնէ արդուկի բանին վրայ եւ պիտի straight պիտի ընէ, պիտի լիզցնէ։ So օր մը անանկ կ'ընէր կոր ինքը եւ իր հետը կը քալէր, վարժուած էր, even though մամաս վրան կը պոռար, «Ոչ, մի՛ ըներ ասանկ, նա, նա, նա»։ So օր մըն ա ես, մամաս արդուկ կ'ընէր կոր, մէկ վայրկեան ներս գնաց։ Ելայ ըստի, որ ես ա իմ մազս պիտի ընեմ։ Նորէն 10-11 տարեկան եմ։ So դրի գլուխս, արդուկն ա դրի, չէ՞ որ ես պզտիկ եմ եւ արդուկը ծանր բան մըն է, եկաւ մէկ հատ ձեռքիս, հոս տեղս կար ձգեց, ձեռքիս վրայ հետք ձգեց։ So ասի երբ որ նայիմ նէ կը յիշեմ ատ պզտիկ աղջիկը, որ կ'ուզէր որ curly մազերը արդուկով շինել։ վիզիս շուրջ խալ մը կայ, մեծ խալ մըն է, եւ այս խալը, երբ որ սկսայ անդրադառնալ մարմինս, դիտել մարմինս, այսինքն մանկութիւնէն յետոյ, այս խալը, որ գրեթէ երեսիս շատ մօտ տեղ մը կը գտնուէր։ Ուրեմն, երբ որ ասիկա անդրադարձայ, եւ յետոյ հայրս, մեծ մայրս, յետոյ հօր եղբայրներս եւ հօրաքոյրներս ըսին, որ նման խալ մը նոյն տեղը գրեթէ իրենք ալ ունին։ Ուրեմն ասիկա անդրադառնալը քիչ մը տարօրինակ էր, որովհետեւ խետք մըն է մարմինի վրայ, որ, այսինքն, գոնէ պապայիս կողմի ընտանիքին գրեթէ բոլոր անդամները այս խետքը կը կրեն։ Քիչ մը տարօրինակ էր, նոյնիսկ ասանկ պզտիկ կատակներ կ'ըլլար, որ եթէ կորսուիս, քեզի հոսկէ կրնանք գտնել, որովհետեւ մենք ալ քիչ մը ունինք։ Ես ունիմ մարմինիս վրայ հետքեր, որոնք նկարուած են։ Ունիմ մարմինիս վրայ 10-էն աւելի դաջուածքներ, բայց իրենց թիւը ամէն անգամուն կը մոռնամ, քանի որ քանի մը հատը չեմ կրնար տեսնել, այսինքն թեւիս ետեւն է, կռնակս են կամ այսպէս անտեսանելի տեղեր են ինծի համար։ Իրենք, միայն երկու հատն է, որ ասանկ մասնագէտի մը ընել տուած եմ, իսկ միւսերը ընկերներս կամ ես ըրած եմ ասեղով։ Իրենց, կարծեմ, բուն նպատակը ինծի համար բան մը եթէ յիշել կ'ուզեմ կամ չմոռնալ կ'ուզեմ, այսինքն իմ հոգիս մէջ հետք մը ձգած են, կ'ուզեմ մարմինիս վրայ ալ ձգեն։ Շատ գեղարուեստական բաներ չեն, այսինքն մանաւանդ իմ ըրածներս, բայց ես իրենց կը սիրեմ եւ երբեմն, այսինքն միշտ ուրախ բաներ չեն։ Հատ մը ունիմ, որ մահացած մեծ հայրիկիս անունին առաջին տառը անգամ մը ես ասանկ փորձած էի ընել եւ կարծեմ եղաւ Հ տառը։ Իսկ միւսը ոտքիս վրայ էր աչք մը եւ օձ մը, որ կու լայ, չեմ գիտեր, չնմանիր, այսինքն։ Ինձմէ զատ մէկը չի կրնար հասկնալ, բայց աղուոր են։ Ես որպէս գեղասահորդ ամէն օր պէտք էր ցատկել եւ գետնին նորէն հասնիլ նոյն ոտքին վրայ։ Ուրեմն ամէն օր իմ ոտքս ասանկ չարչարուած ձեւով գետին վրայ կը զարնէր։ Գիտես, ոտքը պէտք է կամար մը ունենայ, չէ՞, ասանկ arch մը պէտք է, բայց որովհետեւ այդքան յաճախ կը ցատկէի այդ ոտքին վրայ եւ այդքան յաճախ այդ ծանր իմ մարմնիս ամբողջ կշռութիւնով կը հասնէի այդ ոտքին վրայ, այլեւս այդ ոտքը կամար չունի։ Ձեռքս կը տեսնես այստեղը։ Հա, ճիշդ այստեղը, երկու ցուցամատիս եւ միջնամատիս միջեւ այստեղը, միսի մէջը, երկայն բուլեթ կայ, կապար կայ։ Գիտցա՞ր աս որ կը սեղմես, օդով կը զարնէ։ 1970-էն ի վեր։ 55 տարի է։ Ընկերներուս հետ, ընկերներս ըսին, որ եկուր միասին Հալէպ որսի երթանք, բաւական քաղաքէն հեռու էր եւ գետի մը մօտ։ Ես զէնք չունէի, բայց ընկերներս մին ըսաւ, ես նոր չեքոսլովակեան զէնք առած է հայրս ինծի, հեռադիտակ կայ, ես իմինս քեզի կու տամ։ Բայց քիչ մը շեղակի կը զարնէ, ուշադիր, աս ձեւով։ Եւ ես, մեր ընտանիքի մէջ սովորութիւն կայ, որ մենք նոյնիսկ հաւ չենք մորթեր։ Գրեթէ, ասենք, vegetarian եմ։ Հայրս ըսած է, որ մեղք է, եթէ մարդ, որեւէ մէկ կեանք սպաննես, մեզ ետ կու գայ ուրիշ ձեւով, գէշ ձեւով։ Եւ գացինք այնտեղը, ընկերս տուաւ ինձ զէնքը, զարնէի թռչուններուն, նպատակով որ չսեղմեմ, չսպաննեմ։ Բայց պատահեցաւ, որ այդպէս ըրի եւ ծառի մը վրայ, որ կէս մասը գետի մէջն էր, թռչուն մը տեսայ եւ զարկի եւ ինկաւ խեղճը։ Չէի կրնար խօսել ընկերներուս հետ։ Կէս ժամ վերջ, բաւական հեռու տեղ մըն էի, այսպէս կը դիտէի չորս կողմ, բարձր տեղ մըն էր, ելայ, թրենի գիծ մըն էր։ Ընկերս, որ ինծի զէնք տուած, ըսաւ, որ պիտի զարնեմ քեզի։ Ըսի, որ խնդրեմ, մի ըներ, կատակ մի ըներ, ըսաւ, չի հասնիր անտեղը, բայց ըսի, մի ըներ։ Այսպէս ձեռքս դրի եւ զարկաւ, աստեղ մտաւ։ Մինչեւ հիմա չեմ աներ եւ ինչու, որով յաջորդ առտու հայրս մահացաւ։ Երկու ամիս առաջ գացի, ըսի որ հանեմ, որովհետեւ հիմա որ, ըսենք, տարիքս աւելի մեծ է, մորթս աւելի փափուկ է, աւելի անկիւնը ասպէս շեղակի եկած է, կը ցաւի։ Բժիշկը ըսաւ, որ 55 տարի է, արդէն շուրջը արդէն մի պատ կառուցուած է։ Եթէ հանեմ, աւելի գէշ պիտի ըլլայ։ Ես ալ ուրախացայ, որ այդպէս է։ Առաջին հետքը աչքերս են, որը կան, բայց չկան։ Իրենք նամակ են դիմացինիս, որ ես չեմ տեսներ, չկան։ Հետաքրքրական պատմութիւն մը կայ, որ այս վերջերս Շվեդի մէջ կ'ըլլայ, որ ամէն անգամ, որ ամիսը մէկ եկեղեցի կ'երթանք այսպէս, հայկական, փոքրիկ աղջիկ մը կ'ելլէ դիմացս, 4-5 տարեկան։ Հազիւ ելլենք դէմ դիմաց, կը բարեւէ, յետոյ կ'ըսէ. «Աս աչքերուդ մէջի սեւը ո՞ւր է»։ Այսպէս ժպիտով կը բան կ'ընեմ, որ խնդալով, կ'ըսեմ. «Ես չեմ տեսներ», ինքը դեռ 4-5 տարեկան չի պատկերացներ, որ ինչ է չի տեսնելը։ Քիչ մը կը խնդայ, կը ժպտի, յետոյ ետ նախքան երթալը կ'ըսէ. «Աչքերդ մարշմելլոյի կը նմանի», եւ կը ձգէ կ'երթայ։ So ես կը հասկնամ, որ մարմինիս մէջ մաս մը կայ, որ այլեւս չի կայ, բայց աս մասը դիմացինս կը կարդայ, կը հասկնայ, որ ուրեմն ես չեմ տեսներ։ Մինչեւ այս տարիքս 24 հատ գործողութիւն ունեցած եմ։ 1994-էն մինչեւ 99 13 հատ գործողութիւն ունեցած եմ 5 տարուայ ընթացքին, որովհետեւ cancer ունէի եւ գրեթէ պիտի մեռնէի։ Անկողին, դուրս, անկողին, հիւանդանոց։ Ատկէ յետոյ էր, որ comedy սկսայ։ Շատ տկար էի եւ հանգիստ չէի եւ որոշեցի, որ մինակս եթէ ընեմ, ես ինծի, կրնայ ըլլալ աւելի դիւրին ըլլայ, եւ սկսայ stand-up comedy ընել։ Yeah. Ամէն ինչ կը յիշեմ, man. Okay. So, խնդալիք բաներէն մէկը, որ կը պատկերացնեմ մարմինիս շուրջ, որ ես 13 տարեկանէս առօրեայ ընկերուհիս եղած է ասեղը, այսինքն ինսուլին եւ այլն, եւ այլն, յետոյ դիալիզ։ So, հաշուարկ մը ըրած եմ, մինչեւ այսօր միայն ինսուլինի առումով մօտաւորապէս 35,000 ասեղ ստացած է մարմինս։ Եւ միշտ ծիծաղով բան կ'ընեմ, որ արդեօք օր մը ես եթէ ջուր խմեմ, ասպէս ծնծուղիկի պէս մարմինէս կրնան այդ ջուրերը ելլել, անշուշտ ֆանտազիա է, բայց միշտ այս ֆանտազիան աչքիս առջեւէն կ'անցնի, որովհետեւ շատ ասեղ ընդունած է մարմինս, որպէս ինսուլին, յետոյ երբ որ դիալիզի սկսայ, սկսան այդ աւելի մեծ ասեղները։ Կայ որ, երբ որ պատերազմ էր եւ այլն, Լիբանանի, հետք մը ունիմ, որ ոտքիս աս տեղերն է։ Մեր մօտ շատ մեծ ռումբ մը պայթեցաւ շէնքի մը մէջ, ես եւ քոյրս էինք, եւ ասանկ մուխեր, քարեր, ապակիներ, այնտեղ ոտքիս վրայ հետքեր կայ։ Չէ, մա մէջը պզտիկ երկաթի կտորներ մնացած է, բայց վնաս բան մը չեմ զգար։ Ինծի կը յիշեցնեն, թէ ես ինչ ճամբաներէն անցած եմ, կամ ինչը իմ ճամբուս վրայ ազդած է։ Ցաւը, երբ որ կը հասկնաս, կը տրամաբանես, կը սկսիս վրան խնդալ։ Մարմինը որպէս յուշատետր։ Յաղթահարած եմ այս ամէնը, բայց կայ։ Այսինքն կայ, որքան որ յաղթահարեմ, կրնայ ըլլալ հոգեբանականօրէն յաղթահարեմ, բայց մարմնային այդ ցաւը եւ այդ ամէն ինչը կը մնայ անպայման։ Սիրելի ունկնդիր, եթէ սիրեցիր այս յուզիչ պատումները, շուրջդ բաժնէ։